full episode Ilocano Love Storya. Ay, si Kamit Gayam Ananias. Saan pa'y matasim mangpat ni Noma? Nyak man na mo na pa'y ngawan pa'y. Sa nabali na. Agsubli aklangan itong sardam. Kagap ka po talon. Itod ko lang kung marag tinatang. Ay, agyaman na klaon ay barok. Mairanon kami iti pagbambanugam. Naggagat kalakit din ay. Nalawa ti talon mo sa agbangkag kapay. Awan mat sa baling aramidak no saan nga agtalon ka nagbangkag na. Ay, nay, malipatak mo tandi. Mangpaunag kan ka. Kababain pa yun kan ka. Sa anak mat nga agbayag na. Agsubli tulangan itong madamdama. Ay, sige nga rin barok. Agyaman akmanan. Ibagak to kininuba nga imay ka. At dan tumat nga tan ni Nova ito nagsubliak na. Kasano nga ron dahito yun, Nova? Nasib nga tan. Kamsan ta pa nakalukan. Awan mat nga rodan ti jeep papaglukanan ta. Mga rekilata lang iti tricycle. Nanginalaki, di ti pagpliti ta. Numano lang ti sildo ta. Kaya't mo nga ron ti umiyan iti kalsada. Makasarak tanto pa'y lakit iti mang bastos ka data. Nawan pa'y tricycle na lumapas titoy. Ay, nagrigat lakit din na iti kastoy abiyag Ellen. Dahito iti pakapampanunota nga kabrudgat. Kasladyak ka ba ulan daw madayo, friend? Kasano na Ananias do panawam? Agayan ayat kami pa'y matlaang. Naimbag kumaan o agasawa kami. Nagagat ni Ananias. Kabaulan nag-abiyagan day jay. Uray manalon lang. Ay na, Ellen. Awan pa iti panunot ko day taabanag. Kaya't ko timadan iti buko da kwarta. Uy, adan tricycle na sumungad. Ha? Ay, itay pa akayat ko ti agina na. Ang sangpat mo pala gayam, Nova. Tapos kami na narabyan ka. Awan nga ro ti maluganan mi kini Ellen. Kapilitan na nangarkila iti tricycle. Kasla na pampanok ka. Ay, pudno day ta kinunam Ananias. Sa anak pa yung rod anak kaina na. Sa anak nga rodan ng agbayag. Itong bigat langan ng sarita ta. Orat awan trabaho. Uwan, kan barang awan to ati papanan mi kini Ellen. Sana bale. Adda ak tumatkit din iti rabiin no kas pangrigan. Papay, pinagawid mo ni Ananias. Nasa papay matlaang. Ni Ananias sa mismo tinangdagdag iti bagbagina nanang. Nadlaw na nga ta si babanugak. Ang mga nunadlaw na nalamis ti panakilangan mo kin ko ana. Adda ka di problema ti ayan-ayat yaw. Nyamot dita sa ludsod yun nanang. Awan ti saan may pagkinkinaawatan ka ni Ananias. Awan mo ti pagsilosan ti tunggal may sa kada kami. Nasingpet ni Ananias. Nagagat. No, agasawa kayo. Kabaalan na kang ipayan itinasaya at abiyag. Ay, nanangaya. Saan ko kayo pagsaritahan di tabanag? Awan pa'y tinagtulagan mi kini Ananias. Makaanayan nga gayan ayat kami. Awan sa bali apagtungpalan na no saan nga iti agasawa kay ton. Nadanon kayo mat diti talon na Felisa. Nalasin kayo itay makasidag kayo kanya. Nagsapolak man iti ledag ijay lungog. Ang daytoy matlati na alak. Ado ti biso ko leji palibtok iti pungto na ti talon ko. Mapinlaan tayalaan kayo. Basitan ti danom na. Tawan mo tin danom na iti kinalag. Dandani mo't gaya man mabali nagapasan dagiti pagay mo. Nalawa ti talon mo barok. Nabunas dagiti dawa. Bareng nalabon ti apit, nana. Ti pa'y may sapang panunutek. No, nalakan tumanan ti presyo ti irik. Dahil talangan ng paiso barok. Narigat pa'y nga rod ti agtalaw. Nagmalmalim nga dak iti balay. Saan kami ngamin anatuloy kini Ellen iti papanan mi kuma. Masaya, tanaka inanaka, no pa? Nagkita kami kanina na Felisa iji talon. Inton pa nag-aapit.
ang mga no saan kan tuon ay na mapasyal. Maawatan ka. Adaak lang mo dito'y balay. Sana ka mapukaw kan ka, Ananias. Ay ayatin ka unay. Aramida kami na panagsalukag. Tapno, sakbay ti kasarta, nakasagana akon. Mabayag pa yung mapasamak ba ita? Aminek, sana pa yan nakasagana. Makaanayan nga agayan ayat na pailaeng, Ananias. Adamat bukod ko nga rapaap. Kayat ko, mapaglupos ko pa itibiyag ni kininanang. Sa anak ka di apaset dahi tanga arapaan mo, Nova. Anya ti kunam, Nova? Kayat ni Ananias ngagkasar kayon? Dahil ti pagawata kiti na ibagana kanyak, Ellen. Ngam kinanakan ko na, nga aging ka kami pilang iti panagayan ayat. Ngamin, adda bukod ko nga rapaap. No saan mo kapkap na kan ni Ananias? Api anak ayan ayat ka kan ko na. Adumat nga tati sa baling agar-arang kan kadita. Masya na kami kan ko na. Kahit mo sawin, saan mo nga ayatan ni Ananias? Nasursuro ko ngayon ayat. Nasingpat ngamin. Manangisagot kan nadayaw pa'y kaninanang ko. Naglaw ko mat dayta, friend. Panagrik-nak. Pabor ni nanang mo kini Ananias. Awan problema, kiti panagayan ayat mi kini Ananias. Namtay ko na akon, agpatingga kami lang pa'y dita. Saan kami pa'y agkaskasar? Hanggang kasanong naalukuyan na ka nga agkasar kayon, kaya't mat ni nanang mo nga agasawa kailangan. Naibaga kon kini Ananias nga dabukod ko nga rapaap. Amo ka mawatan nak? Kat no mapagasata nak nga agaprod, para iti masakbayan minto matlaeng. Naibaga ka ni Nova. Akayat ko nga isa kanaan ti masakbayan mi. Ito nagasawa kami. Imbagam ka din, nagkasar kayan. No, karag ito'y sa anak pa yan nakasagana, nana. At naibaga ni Nova kanya kadyak maawatan. Anya day jay. Nasaya at ngagpaiso, sa ganaan nyo na imbag ti amin. Madlaw mo mat nga ta, paborak iti relasyon nyo. Agyaman na nana. Ada ka no bukod na nga arapaap. Kaya't na ka no mapaglupos ti biyagyo. Anya nga tati kayat na asawat. Dahil harap tijak maawatan. Saan met di adakas ti garapaa? Nasaya at no agtinulong kayo amang bangon iti pamilyayaw. Ni, sino tati akin kotsi ti dajay. Itala makita. Amo na kasama ta. Isiman na ka dajay lalaki adimsag iti kotse. Ipaypayapay na pay dagiti ima na. Mabit lang. Kasla palasin ko. Sige na, panawan kayo pa. Umasidigak man ken ko na. Nay, kasla mas daw ka una yung kita kanya ka, Ananias. Di mo yung baga, di nakmalasinan, ah. Ananias ko na. Darius, si kami kaya. Pasensya ka na, saan ka analasin na tagos? Apay, guwapo ka dila una yan, ah. Nakatartaraki ka matlaw na yun. Kan, lakam tibak na nga. Anya ka na ya. Gaputa da ko chikon, aglanglanga ak matanabak na, kasta. Napagasatan naklabas sit, iti panakigasang-gasat ko di syudad parts. Naimbagpaikin ka, baknang ka. Sana kas ka na tao. Anusan latan tiyag talon. Anay, po, nagpipintasan daga siya babalasa nga dimsagit ti kutse. Ha? Dano ba? Kan Ellen matgayam? Naipasagit ka nun na Ananias, kan kakasla kayat na ngagkasar kayo. Tangam kinunam ka nung adabukod mong arapaap. Talaga nga wanti mailimod ni Ananias kada kayo, anya nanang. Nasingad na Ananias kanya. Aslain na ti pangibilangan na kanya kaon. Mas daok mat nga rod iti day tanga imbagayo. Imbaga na gayam kada kayo day jay. Makikasarak samot na di na oras no kaskasano aya. Apay, adda ka di pa nagduado am kinenan niya.
Manalo na ngagpaiso ng kabaalan na kaabyagan. Nanang, pudno ngay ayatek ni Ananias. Ngam sanak pa yung nakasagana ang makiasawa. Pudno nga tabukod ko nga rapaap, kada tati ibagbagakan ko ana. Saan nyo kadi akayat? Amaikan kayo mat iti pagnamayan? Saan ka nailasin adagos, Darius? Nakapakpak lang ka mo ngaminan. No sa anak ngayon madayo dito yung lugar tayo. Awan ko mapay mga kwarta. Nakabalaya ko na dyan syudad. Wow! Nagkasatan ti asawam? Nagsina kami ni tikayan ayat ko. Awan gayam. Awan madlaang ti mangiparet apasyaran ka. Amang ano, adagi mo. Awan pa'y ti kaayan ayat ko. Ni Nova tedan kaayan ayat na. Ni Ananias. Ha? Sayang. Pangkap ko kumangar mo ni Nova. Ellen, naaliptak mo't ngayam niya niya sa niya. Napintas ni Nova. Adumot tirigrigat ni Ananias sa nagarami ti gayam ko. Naanos ngamin. Nagagat pa'y. Sige. Sana ko nagbayag. Akihiratan tulangan ton bigat. Nalasin ko anagos na ti kotsem Darius. Napariirin ti ikiti talo na pagpalabasan ti oras. Ne, bumalitok mo't gaya mo dagiti dawa. Mabalinin nga maapit. Numano atawon ajak nakakita iti talon. Ang mga noon di mo pa yan kayat ti sumalog iti talon. Jak paikit nga taamon ti magnay ti tambak. Amon gayam. Namuak kini Ellen nga agkayan ayat kayo gayaman kini Nova. Apo. Naaliptak ka mo da, Ananias. Nabayag mo ita, nagar-aramakan ko na. Naibaga ni Ellen kanya. Apay, di mo pa ikasal? Saan pa ya kadang iti panawin Darius? Ay, saan ka ngagkapoy-kapoy? Ang mga numaagaw na payla ang king kaninoma. Nagpaikama-kampay lang amin ni boss iti trabaho, Nova. Ang mga nuitay-pay lang uray ka data. Sino? Uy, sika ha. At dapat gayang palimot mo Nalpas ka din ti trabaho yo? Sino? Wow! Nagtaaran? Diyak among ang tagayaman kaayan ayat mo, Ellen. Anya kaayan ayat? Saan mo ka di mailasin? Ni Darius! Ita nga namin na makita na ni Nova. Manipo di simang puta. Saan mo't nga tangagi mo ni Ananias numamuan na ngagkukuyog tayo, ha? Ay, nagawis ni Darius nga ilibre na ta iti merienda. Siya tinakaamuan na nga agayan ayat kayan kini Ananias. Saan tayo mo't amabayag? At kukuyog tayo ito nga gawin. Ang mga ngamin no, kilaat ngagsubiya kaya syutan. Paging kaita nakasangputa kundi ti palay. Pampanunutak pala na ibaga ni Darius. Awan amok na gar-aram ka ni Nova. Jakmat ka di mababalaw. No, dalag itag doyos ken kuha na iji opisina daw. Napintas ni Nova. E din to tanda numuak lang man nalon. Ngam agtalagak ken kuha na. Nakilugan kayo gayam kini Darius. Naimbag man ta nakita na kayo. Madanaga nakitayan ta. Agsipnit batlangan kit saan kayo pa asin magpat. Pinasyar na gayam ni Ellen iti rabiin nanang. Nagtulag da siguro nga libre na kami iti restaurant. Saan matkit di adakas no agaram kini Ellen? Agpaada kayo anapinta si tigayim mo. Nagalisto ko man. Na iti rabiila nga pinasyar ni Darius. Ang sa bagay, nagasap ti gayem ko no kas pangarigan. Pudno ti ko nambalasan ko. Makita mo ti pamanagnat ti panaglupos nan. Saan lang aray tananang? Langan ni Darius sinasingpat. Nadlaw ko ti kinataknang na. Kat, saan ka nga rodan amangan balasan ko? Saanen? Ano sa nyo lang ti mang rabiiyada kayo laang? Napsuga kon. O sige na nang, mapana ko ni ti kwartok.
Naimbag ta sa anak pa'y anak kasukat itay nagpukaw ni Nana nga adda ka. Narabyan ka kadimanan na si Mang Pet. Saan mat unay? Kasangsangpat ko laan. Akat, anya, kumusta? Saan kaya mga umabot iti makalawas iti panakagapas na iti imuna anairap ko idi. Awan mo't pagkapas. Ano sakla nga na siyak ti agkapas. Ay, di ba'y kakaasi ka magmay saka? Sa bagay, basit ti maparawar mo na ko ha? Indyayan ni nanang mo ti tutulong na. Uy, talaga matan niya? Ore dahi tanto lagi buyog. Nalawa basit dahi sinilong. Dahi dahi sumarsaronon ton ti paripar ko. Sige, manmanong aminin ti makigapas gapo iti data a reaper. Makinan ti agirik kadagiti pagay. Dayawag ti kinaalibtak mo, Ananias. Duwalagal daw aginapas ta tinalawa asinilong. Pinarbangon ko ngamin ti simmalog di ti talon nana. Dahi ti kayam ti buli-bulyo. Nagadun na ito'y barok. Awan mat sabsabali. Supapak iti anos yu anang tulong kanya. Ay, kahit agyaman naklaunay, Ananias. Ay, nawaduan, tinaapit mo iti dahi atalon mo. Ni maglangan nga da magungunay ti ado a sakripisyo. Ngam ti parikot. Naglakamot ti presyo ti Eric. Uray, saan mo pa ilang ilakla ko? Parang ngumaton tumatlag ti presyo ti Irek. Ang mga nakarkaron to, ninton alon ti maapit. Piman ti biyak ti manalon. Ngam, anos lang ti masapol. Kasi sweldo talaan, tantanin awan tinapati kanya. Nagkadungamin ti utang ko. Agpadatan Ellen. Manulat na inayon ko turnong ko. Ay, makapampanono takno kastoy laan. Kanya ti kahit masawan, Nova. Agabrodak sa lagan? Anya? Agabrod ka? Manong sa mga patag katulang? Domestic helper ko namot, Ay na, oray katulong lang amakon ko na. Dakdakkel ti matgedan ngam ti mga opisina dito Pilipinas. Sa bagay, manumula ti sweldo ngay dagiti mga opisina akaaruba tayo. Ngam, dagiti amok naka-abroad, nagdadakkel ti babbalay da. Day tangaro ti pakapampanunutak nga agabroad langan. Narigat noon ano saklatan ti kastoy ang nakabababa a sweldo? Kasano na Ananias? Manano ngay no panawak? Agayan ayat kami pa'y mutlaan. Saan kami pa'y nga agasawa niya? Ala, nagsasao ka, Nova. Kaslawan, patagtikayan ayat mo. Parparaw po sa lang amin, di pa nagayat mo kankwana. Saan mo man asawan, Delta? Napatag kanyak ni Ananias. Ngam adda arapaap ko, masapol aragpatak. Maawatan ka magkidi, Ay, may kakitin, agawit tan. Awan ito man ang timaluganan tan, o kasto Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kunam, Nova? Agabrod ka? Ay, kasano ako na panawang balasan ka? Aganos kayo pala kumananang. Nung napintas tigasat ko nga agabron, para kada tayo matlang na ito'y. Dahito lang ti amok apakatong palan ti rapaap ko. Kasano no, mapeke ka. Among, kadag ito'y apanawan. Adon ti mangluklo ko. Iso narigat latan ti agtalag. Ninanang mat. Apay kami nakasta ti panunutan nyo. Saan kumamat Di ka di kayat? Aso maliwanwan mo ti panagbiag tayo? Awan, ti di na kaya tag namay. Kat, nagsaritaan nyo ka din daytay ka ni Ananias. Saan? Da kayo pa'y langgan ni Ellen ti makaamo ti dayto a planok. Diyak pa'y naibaga ka ni Ananias, taawan pa'y mati sigurado a pag-aplayak. Pagtulagan nyo kumaan na sayaat. Panagkunak, saan na nanas ka nga ipakadak ka ni Ananias? San kami pa'y matnagasawa? Agayan ayat kami pa'y laeng, nanang. Iti dayta ako na. Kasla saan mo matan nga ikabkabilangan ti kaayan ayat mo. Saan mo takastaan, nanang?
Ti makunak, no saan na makauray ni Ananias, bayat ti kaawan ko ditoy, mabalin naman ti agsapul iti sa bali. Mabasak iti pangpanggatan nyo. Ngam saan kayo nakita iti ruwar? Amang nakaawit kayo din. Napan kami pa'y ngamin naggroserya kin ni Nova. Ay, danda ni awan ang pati iti swelto mi. Isa, mapampanunot na pa yan di agabro. Anya? Diyak mo't kiti mababalo ti gayem ko. Amin, danda ni awan papanan ti sweldo mi. Ngam nariga ti agtrabaho iti abroad. Siyempre, mailiw ka iti pamilyam apanawam. Katsika, agabroad ka man? Diyak pa'y amo. Ninoba pa'y lang kada panggap ng agabrod. Siyak, panunutag pa'y anaimbag. Apay nga tangaling basaganak. Rabiin, ngamjak mo't lang makaturugan. Sana sumina iti panunod ko ni Ananias. Amo ngayayatan nak. Mariknak tayta. Sigurado ang malidayan. Iti ipapanaw ko. Napatag kanyak terapap ko. Napatpatag ngam ti amin. Katno da ito iti saan niya pag kinaawatan kini Ananias. Awan ti mabalin ko. Kulak na nagsublikan iti siyudad Darius. Adda ka pimatlagayan dito eh. Ada pa lang napatag nga si kaswag. Damag ko, nalabun ka no, ti apit mo. Si kangarodan at sigurado. Nababati presyo ti Eric. Isa kakaasi kami aman nalo. No apay ngamin nga inan anusam ti nagtalon. No may kakumama ti siyudad. De, may atibiyag mo ita. Oh. Adda dito itigasat ko. Saan ko apagbabawian ti kinaman nalon ko? Nariga tibiyag ditoy. Kita mo ba? Nauman ti trabaho na, kayat ng ti agabroad. Anya? Kayat mo asawan? Saan mo pa yung mo dayta? Nabayagan na saan kami ang nagkita. Kanayo na kamabanog, nga po iti panagpagapas ko. Tsaka mo, nga dagayam arap-hap na nga agabroad. Nakamamam iti dayta. Ninanang mo't inunaan nakit din. Saan ko pa yan nakasarita ni nanang mo? Ni Darius ti nakaamuak. Naistorya ka no ni Ellen, hindi pinasyar na. Plano pa'y laan. Sa awan pa'y magtiamok kapag aplayan. Kan awan pa'y ti makaanay gastwork. Nova, Ay, pasensya ka na. No sa bali pa'y atao ti nakaamuam. Awan panggap ko nga gilimat kan ka. Kat sapay ko mata saan nakakagura. saan ka mabalinagurayan? Ay ayatin ka unay. Noon, desidido ka nga agabroad. Nakasagana ak at mulong kan kay tigastusa. Ha? Anya? Sus, kababain matan ah. Awan rumbay nga pagbainam. Agayan ayat ta. Saan ka alapdan iti arapap mo? Mawatan ka. Agyaman ak na maawatan na Ananias. Ay ayatan ka. Ngam, ada bukod kong arapaap. Kayat ko, aglupos pa'y kumamati ka sa saan mi iti biyag ka ni nanang. Sapay ko matagbaligi ka amang ragpat iti arapap mo. Adak lang iti lugar tayo amang isagana iti masakbayan ta. Kita, no, kasano ti kinapod no ti panagayat ni Ananias ken ka, no ba? Tulungan na kapay ti gastusem nga agabroad. Nung mabalin, diyak kaya ti madan iti utang anay bag-anagam kini Ananias nanang. Amang ano, day tapay ti pakaitalyak kan kwa na. Anya ti kayat masawan iti day tabalasan ko. Adda ka di panggap mo amang isukat iti sa balik kini Ananias. Ala, ni nanang mat. Tila mapampanunot dan. Saan nakadakas a babae? Kan, saan da kumapagduha-duan nanang? Kaputa ay ayatas ni Ananias. Amoyo day ta. Nakitutak ngamin iti imbagam. Ti kayat ko asawan, amang ano ito niyawis ni Ananias ti panagkasarmi, kat sana to na makapagkadkad. Uray nakapagkasar kayo ton, no, kayat mo nga ituloy taga-abroad.
Agabrod kang tupay. Adumot ikas ta. Sige, panahon ka pa dito tayo na pagluto. Wala nang. Ay, tiyak kayat tiyak da sawsawir na. Tiyakon may bagapay da ita kaninana. Ang mga no sabalin tumanan ti panunutan na. Ay, sapay ko ma. Tamatuloy ti panagabrod ko. Napintas to kumatikasat ko nga agabrod. Nakastrek ako iti kwarto iti pinasyar mo ni Nova. Nagatapan na kasyak tinagibaga. Diyak kumapay na amuan no saan na istorya ni Ellen kani Darius, nana. Sa bali pa'y atao tinakaamwa manan niya. Ay na, kababain pa'y ken ka. Awan mat nga tati panggap na nga agilimag. Dahil tamat ti panagkunak. Panggap na kanupay matlayan, tawan sapay pagkaplayan na. Nasaya ata, nakapagsarita kayo matlaan. Nanyaman ti problema na iti gastusan na nga gabrod. Nakasagana ak at tumulong ken ko na, nana. Nagimbag kalakit din ay barong. Amumat nga awan ti mabalbalin me. Ala, pasensya ka lakuman. Tsak mo to na igawin ti dilak. Naibaga kini Darius, may papanti pa nag-abroad mo. Talaga mata niya. Masansan sakit iti panang pasyar na kan ka. Ang mga napampanunutong magar-aram ni Darius kanya. Uy, di mo pa'y kayat? Nasingpot ni Darius, friend. Nabaknang pa'y. Nagasat ka, naisot makagasat mo. Si kansamot kursunada na. Anya? Uray kalalim mo siya, hindi na ibaga. Agnerbis kan samatan. Sika ha, nakigtuta kitimbagam. Ngam, adayo ang mapasamak dayta. Amuna nga gayan ayat kami kini Ananias. Dayta ka diti problema. Nalakalaan nga ipamuspusan dayta. Sige. Ito na be. Wow. Agluwas ka nga umay dito probinsya. Awan. Ison to ti panagsarita ta na saya at tapno amom ti aramidam. Masapol nga agbaligi ka. Awan. Di ka madanagan. Dakkel ti magunggunam kanyak. Sige. Ananias. Naira na alin mabasak iti pagtaktak diran. Pasensya ka no, nasingat pa nakisarsarita mi ti telepono. Awan tanyaman na. Nalpas kami na nagsarita. Ti sekretaryak na jay, iti negosyok iti syudad. Talaga abak nang kan. Abdan bukod mo ang negosyo. Wan. Naigasat ko ti nagnegosyo. Ngam no nagtalay na edak kuma dito lugar tayo. Awan kuma, ti kastoy abiyag ko. At dagasat iti tunggal tao. Masapo lang ang birukan tayo, nuan niya lay taagasan. Ellen, si kamat gaim balasang ko. Dumanon ka. Naimbagngal daw yun, nana. Ada ka din ni Nova? Ada iti sala sa nagko. Oh, Ellen, ada ka ba? Nova! Ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Ada na amok nga agtrabaho iti recruitment agency. Adan pag-applyan tanagabrood. Ay, uray si ka, Ellen. Agabrod ka man. Pinampanunot ko nga rod, nana. Narigat agan ano saklatan iti biyag iti lugar tayo. Sige, ituloy yung arun tagsasarita kininova, Ellen. May man di imbagam. Ada ka di opisina da iti kabisera? Ada intan ng address. Mabalin ta pingawagan. Ada ka no iti syudad ti opisina da. Adu ka nun tinipatulod da iti naduma-duma apagilyan. Apartment mo da nang danunan mi itinamamo ni Ellen. Masapol ka nungag-apply kami iti Manila. O di, aglos kayo nga ro, damapan iti syudad. Wan, inton maminsan arabi iti nagtulagan mi kani Ellen na panagluwas. Nakapakada kami iti ahen ti trabaho mi. Sapay ko mga ro, dagasat yung agabrod. Namasapol mo ti kwarta, ibagam lang. Agyaman nak.
Adan makaanay akwartak. Inton masapol ti placement fee. Sa balinton na pa nagremedyo. Kas inkarik, nakasagana ak amang tulong ken ka. Agyaman na ka na, Nyas. Ulitek, sa anak ama uma amang ibagbaga, ay ayatin ka unay. Suportaran kay tanyaman nga arapaap mo. Nasip ngatan, kagap-gapum sa pailang ititalon, Ananyas. Talaga nagagat ka, Barok. Agsubya pa iti talo niton madamdaman, hana. Rabi iti batang ko apa ng traktor da iti pagmula iti kamatis. Agmula ka kadipay lang iti kamates. Kahit nalagasamot ti presyo na. Narigat sa pay ngagbayad da. Basit lang ti mula iti kamatis. Nalawlaw ti pagmula iti mais kan na duma-duma anateng. Naimimbag pa iti maes, tanangina ti presyo. Hybrid kan lilingtaan ang mais ti imulak. Aywan kaya, kumusta nga Tandanova kan Ellen? Naimbag na pa, tan nakaadakdan iti siyudad. Awan matiramidan tan iti syudad. Agawit ta adako sa iti probinsya. Santa ka dingat pa siya? Kakaisuna na kaumay ta dito syudad. Awan na itugot ko nga ado akwartak. Isu nga itong maminsan langan nga umay ta. Kuna dagiti empleyado iti recruitment agency, nalakakanulang pag nada ti papeles ta. Adda pa yan amo ta adagos. Huwag nga hod. Dahit na lang, masapul nga agbayad ta iti placement fee. Ay, Juan. Dahil ta ti dakala problema ta ita, Ellen. Dakala agata ti kasapulan ta. Naimbagkan ka, tada ni anan niya sa pangibagaam. Saan ka di nagkarigan ka? Nakwarta ti problema. Awan parikot. Mano ka di ti masapol mo? Nakautangan dagiti tadakkel ko. Kapilitan nga ni saldada pay lang ti sang kabasit at talon da. Kurang pa iti 20,000. Nagdakkelan agatan. Nagninangaro ti placement fee, Darius. Ngam sigurado mat, makapag-abroad kami kininova. Ngam sayang mat nailako da day jay nuwang ni tatang. Nagagat nga pagtalon day jay. Agyaman na klaunay, Ananias. No saan nakatinulungan? Saan nagpay ko ang nakabahid iti placement fee? Awan na nyaman na. Basta para iti arapaap mo. Inton sumarunong nga aldaw ti panagluwasyo kini Ellen nga agsubli ijay syudad, no ba? Wala nang. Kat saan kami itong nga agawit pa diti lugar tayo? Ijay itong syudad nga orayan mi ti aldaw apa nag-flight mi. Mailiw ag tulakit tikin kabalasan ko. Ay, saan nakakadi nga itulnog na nanyas? Ano, makapasya kayo ijay syudad? Nairanamat nga ado ti trabaho iti talon. Nagsarita da Ellen kan Darius. Makilugan kami iti kotse na, ta adda ka na napatag nga si kasuna iti syudad. Saan nga rodo na problema ti pagluganan nyo? Madlaw ang napasig launay da Ellen Candarios, ah. Wen, no sa tuma, agatapak pa nga da relasyon da. Nahagsak da nagsarsarita kat. Ay kat, nag-gaasat ang tigayam mo. Uray saan ko man nga agabroad. Naimbaglangan na, tanay pasyar na tapay lang ni Darius dito syudad. Tenton makadanon ta ni Jabrod, trabaho at agos. Makapaapan ti kinaragsak yo. Asla da relasyon niyo. Si Cam. Ay, di tagaya man di opisina at recruitment agency. Agoray ka. Nakarikap mo eh. Ada nakapaskil iti ridaw. Sana po ito na ito eh. Napikita! Ala, kasano da ito yan? Namunagat nakabayad ka na. Kawanan, interay da nati kwartata. Kasanuan, kababain kini Ananias. Mabayin naglakit nga agawid di lugar tayo na mamanda napikita. Awanan ti mabalin ta pa ya. Anya nga ro ti ramiden ta dito syudad. Katang-katang ta nga awan ti masno papagturungan ta. Ay, aglisik. Ay, kitam tinakalukan iti kotse. Ni Darius ti saan. Agturungan ti kayan ta. Ani, kanya tararamidan nyo. Awan gayam, kaano ti flight yo? Eh, Oh, apay. Asaan kayong mata na makatimag?
Ne, akin kinita kayo matlatan. Nova, agsangsangit ka. Anya tinapasama. Kababain ko mama mom dito, Darius. Napeke kami. Peke gayam tinagaplayan mi nga agency. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Opisina klaunay. Anay, Nova, Ellen, napayasan kayo matan amang mangan. Mabisinan. Jack makapangan. Pag ano nung dagiti dadakpan ako. Timayat ti nakaisaldahan ti talon kan nakailakwan ti numi. Pasensya ka lang kuman, Darius. Kasano ko mama kapanganak mo, ti din to ta. Ada ka di may tulong ko? Oh. At iti panyo, Nova. Ay, yamanak. Sayang na ito in-order ko no saan ang may boss. Ikarigatan nyo timangan. Madamdama, ipasyar kayo. Naimbaglangan takinakuyog na kang imay dito syudan. Awan amumi pagkamangan dito eh. Naimbag ki di ta nairana analabsan kayo. Kasano ko man? Di agkatang-katang kayo dito yung syudad. Inalal daw mo matimbang latiw dito ibalay, Ananias. Naggadon na ito alamas. Pinakarasak namin ti lungog ti ongto ti talon ko. At ano ti bingay ko? Nalagip kayo man ang padawatan. Ay kit, agyaman nagklaunay barok. Manayon na ito'y at si Daek. Uwan gayam, kumusta nga tanda Nova ken Ellen? Kaano nga ti flight da? Diyak manam mo barok. Saan da ka nung agawid, ay jayan nga orayan dati pa nag-flight ta. Agsurat tulat ta ni Nova inton makadano ni Dia abroad. Awan mo't cellphone ko. Padasag tuman nga, iremedyo, nakasunok na awagan. Sige, saan akong ngagbayag na tapno maluto yung retan. Agyaman na. Talaga mapagdamlamaan ka. Awa, di ka matanagan. Nayunak to, tited cooking ka. Sige. Iawag cooking ka no sa dino ti pagkitanta. Anya? Agawid ka, ijay Cebu a lugar yo? Sige. Awan ti problema ijay. Anya? Owan. Ang mga mabayagak dito yung syudad. Tadyak mapanawan dagiti negosyo. Kanjak mabalin abaybayan ni Nova. Sige. Bye. Ne. Manipo dimteng tayo dito yung parke. Saan kayo pa yung matimtimak? Anya ti plano yo? Kas nandiyak ka ba ilang tagipiyag dito syudad? Kasta matikon konak edi nabitak pa dito yung Manila. Ngam, inot anerwam ko ti bagay. Aging ga nadaan iti bukod ko ang negosyo. Kapilitan nga tawid ako di lugar mi Jack ano kasano ilawlawag ko kadagiti dadakkel mo tinapasama. Masya nagkatakwada. Kat si ano ba? Mabain na nga gawit iti lugar mi, Darius. Katawaan daklakit no maamwandaan na pekeak. Itapay lang, kas na makit-kita kung ti panangumumsida kanyak. Kas lay bagbagada, bunggunam, ambisyosa ka ngamin, kas na kung kunadan. Agsangit ka man na Nova. Ellen, alaan mo ni ti kotse ti tisyo. Dahito ti tulbag. Nova, no agawid ni Ellen, maamwandan tumot laeng anapeke ka. Umay kayo, dumanon kayo. Ag may sakit a ditoy, nagbakasyon ti katulong ko Leyte. Ay, nagkalagayan dahil ti balay mo, Darius. Nakapakpak ng kan. Nagpintas dito unag. Ang kakangina na kiti alikawan. Kastuyan ti kinabak nang ni Darius. Wow! Naglukmag dagiti sopa. Naglamis dito unag.
O sige, agtugtugaw kayo pala. Tamang isagana ka ti pagpalamiis tayo. Anya ti kayo ti meriendaan? Agyaman kami langan. Nabusog kami pa kini Ellen. No ba, nakalidliday man ng tilangam. Madadaal ti kinapintas mo. Maawatan ka. No anya ti marikrik na. Nakagasgasat ka, Darius. Nakaadayukan. Idin to tanaw nung mula ang di panagbiag mo di probinsya. San ka din ang mabaliwan pa iti pangadang mo, Ellen? Adaw mo awag iti cellphone mo. Ang mga nun ananyas. Sumbata mon ano ba? Hello? Ay, makonsensya ak. Pakawanan naklakuman ni Kumusta kayo Ananias. ka ni Ellen? Nakaawag ka. Taamag kumati ka sa sadyo. Saan na kami apakadanagan ka ni Ellen? Nakagtan kami anasayaan dito syudad. Kaano ti flight yo? Ay, kasanungatan. Anyat ibagak ka ni Ananias. Jack pa'y amo. Agsubli kami tupay di opisina nagaplayan mi inton bigat. No saan kan nga agawid pa eh? Do atawan nga aguray akit ipanagawid mo. Aganos kalatan. Ang no saan ka makauray? Mawatan ka. Anya ti sasawa mo? Ay ayatin ka unay. Ket nakasagana ak nga giptor. Giptor ak ti iliw ko. Aguray ak. Anya ka tinday ta nga ibang bagam kanyak. Wan kayam. Ikumusta na tulangan kininanang ha? Ibagam kan ko na nga awan pa kadanagan na kanyak. O sige. Sige, bye. Diyos ko. Pagawan na naglakuman ni nanang. Diyak ka mo no kaano kami nga kita. Diyak matamo na niya ti agur-ure agasat ko dito yung syudad. Kalkalpas ko laang nga ng rabi ibarok. Ay, no nasapsapa kala ko maadimta. Amo ka nga ikawa kayo na. Narigat may maysa. Ay kaya. Naawagak ni Nova itay. Ay, kumusta na kanumot ka ni Ellen? Nasayap na kanumay. Ngam saan na nga mo no kaano ti flight da. Agsubli da kanupay itinagaplayan da inton bigat. Kunak manudan da ninti flight da. Gawid da kam nung pag-around. Saan ka nun nana? Itay nalpas kami ang nagsarita. Intex na abaliwan da kanu ti agpa-medical exam. Ijay kanon nga orayan da ti flight da. Saan yun nga urayan ti ipapanaw ti bus anagluganat? Panahon daklatan. Mga na mabalin mo pa'y abaliwan ti pangedeng mo, Ellen. Agsapol talangan iti trabaho ta dito syudad. Agpatulong ta kini Darius. Saan nga agpalo ti panunot ko no ba? Diyak ka ba ulanan tagbiag dito syudad? Ngam, nakababain no agawid ka. Basta na nagtulag iti dayta ba? Saan ka di? Impambar ko kadag iti dadakkel ko. Asa anak-anak ka pa sa iti eksamen. Tada sakit ko. Ngam nakasalsalon at kamat. Apay, saan ka kadya maasyan ka dagiti dadakkel mo nga alilawam? Mga no damagan dan tupay, no, ayan nga rod tay kwarta mapinagbayad mo. Siya kung ti makamoy ti dayta banag no ba? Ay, nalupoy kayam ti pakinakam mo, Ellen. Ngam no siyak, saan na ka maawanan iti namnama? Makaabudak tumatlaang. Makaanayin ti na minsan apan nakaalilaw ko no ba? Tiyak kaya ti na maulit. Tama nga no nasaksakit pa itilak amag. Angan-anat ka, kabayatan ti kaadam dito syudad. Manipod itay simitlot iti panunot ka ni Nova. Alimbasagan ak batal. Doatawan na saan kami nagkita. Napaot unay dito apanawan na panaguray. Makapagibturak matkit di. Oray saan ko man na nakabron. Kabaala kabiyagan. No manugot ko man ngagkasar kami. Saan ko mat na mababalaw. Tadabukod na nga arapaap. Kaasimat ni Nana Felisa. No saan na amay paayang ni tinamay. Sa balin sa mo ti imayan ta, Darius. Sana dito ti balay mo.
Kukuwak mo't ladag ito aga-abay nga apartment. Bakante ti may sa, ti takang naad, kabayatan ti kaadam dito syudad. Umay kan, dumsagtan. Darius, talaga kaya mabaknang kan. No ba, awan ko man ti sa pulak. Nagbaligi akon iti arapaap ko. Asawa laang ang tikuran. Kunak mo arman na ni Ellen. Nabaknang ka talagang Darius. Adulakit iti babalasang agtuyos kan ka. Sa anak na ta nagbindot iti panagkita? Sa anak ba't nga agar-arapahap di kunak? Kunak tupay ka. Ni Ellen. Nakita na ko. Kamakamak. Ellen, mabit lang. Ananyas! Kunak man saan kayo nga gawin? Kadwam ka din ni Nova? Siyaklaang, saan ako niya agtuloy nga abroad pa eh. Ngamin, saan ako nakapasay ti examen. Kunak man nakabayad ka ni ti placement fee. Di pa kat sayang Mapasublik tumad lang, Ananyas. Sige, baliwan tanto lang ang tagsarita. Kanin, nabanog kin na puyata nak namin na nagbiyahe. O sige, pasyaran kang 20 rabi. Namnamaklat tanti ayaw dito balay na na Felisa. Amo ka na idano natagos kada kayo ni Ananyas, di pa nakakita na kanya. Saan kayo kanuunay ang nakapagsarita? So nga, imayak makidamag. Kasi tinaibagakon kini Ananyas. Saan ako niya agtuloy nga abroad. Gaputa siya nakapasay ti examen. Ket kasano nga rudan ni Nova? Awan ti rumbang apagtanagan nyo kankwana nana. Ada ni Nova iti nasayata kasasaad. Urayan na lang ti panag-flight na. Ay, pagawanan ta ko may ti panagulpot ko, Diyos ko. Sige, sa anak nga rudan ngagbayagpay. No, umawag to ni Nova kan ka. Pakaamon nakto kumano niya ti madamag may panggap kan kuana. Agyaman nagtamom tinsong bat mo, Ellen. Masapol nga nga agtalinaad, di panlimad taapan nakapeke. Hindi mo laam mo, Nova. Makunkonsen siya, kiti panagalbod ko kininanang mo. Mabahina. Ay, kakaas ka nang iparang ka dagiti mata. Agkayem ta, Ellen. Kat amok, mapagtalkan ka. Bukod mo ti problema. Sabali mo ti problema, kiti kasasahad ko, okay? Saan na kumakakura, ha? Awan ti amok agapuna, nga ginurata. Ad-ada ka sa pulak ti panakaawat mo. Aywan jayam, inikari ni Darius nga isarag na iti trabaho. Kat no makapagpampanunot ka, mabalin na kamot nga isarag. Dalpas matlaangan ana ang lilaw ta. Kaya kundi ang naadli di probinsya. Ay, saan ta kami ngagpaday ti arapa apelet? Sige, saklatan ti umawag no da kayat kung ibagakan ka, ha? Akong ti makaammo ngagbayad iti meriendata. Kumusta gayon ti trabaho? Nasayat nga, Darius. Agyaman ak unay kan ka, ha? Dakkalin ti utang ko na imbagan hakam. Saan mo na panunutan dayta? No ada problema mi ti trabaho. Ibagam lang kanya. Amok ti aking kuka dito nang isarakaking ka. Sapay ko mga tamaawatan. No apay asanak pa makabayad iti kaserak. Saan mo na panunutan dayta? Aking gangada ka dito yung syudad. Agnaad ka itinted ko apag kasiraam. Agyaman naklaunay ka dagiti ipapay mo akin na imbag kanyak, Darius. Inton makaurnungak. Agabrudak matlaan. Barang makaurnungak iti pagabrud ko. Nasuro ka na makalawas. Manipod dimtang ni Ellen. Mailiwak unan ka ni Nova. Kumusta ka tan? Hindi inawaga kiti na minsan. Sana simong ba? Ada nga tan iti abroad. Labasan ka pa'y barog. Nana, papanan nyo ka di? Mapanak ko mamangibaga iti kwarta kini na udtes. Naimbagday jay ta nalakalaang akasarsarita. Saklangan ti mang pabulod ka na kayo ti kwarta. Sumurot kayo iti balay.
Kababain paikan ka, Barok. Awanan yaman na nana. Ang dalakit di. Saan kong ipailam ka na kayo? Agpasyar to pa ilang dito parke. Madamdaman ng tulot ka. Apay, agaplay ka pa ilang agabron. Kuma, sakbay ama amuan da purok may napi kami kini Ellen. Diyan kaya't di may babain, Darius. Nagloko lakat gaminin da ang agaplayan nyo. Arapa ako ang maipaayan ni nanang iti pagnamayan. No ba, aday bagaking ka. Saan mo kumapanunutan agun kundawayan ka? Kabailan ka ngay paayan iti namaay. Anya ti kaya't masawan, Darius. Kunagman no ni Ellen, da kayo ti adang agkasingad kini Ellen. Nakayawan na kiti kinapintas mo no ba? Agayan ayat kayo gaya man kini Ananias. Isumat, amo nga dan kaayan ayat ko. Iso asan ang mabali na makirelasyon kan ka. Agparangak no kwan ang nababaunay a babae. Panunuto man na yung bag. No asino ti rumbang nga ayatam. Anyan to ti agbalin a masakbayam kini Ananias. Nakita mo kasano ti kinabaknang ko. Darius, O sige, saan ka pilitan na mga klon iti panagayat ko? Ikan nakit igundaway. Saan kantong agpapawi? pangasim. Di mo ko mariribukan ti panunot ko. Bigbigak dagiti na ipaay mo kanya ka kinaimbag. Nga, bay anak ko mapailaan, Darius. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka di pa yan nagsurat ni Nova kada kayo, nana? Jakmat maawagan ang iti cellphone na. Ang mga nuan niya, amat na tinapasamak na. Ti pampanunutay. Ang mga no saan na mausar ti numero ti cellphone na iti abron. So hadyak maawagan. Anyang agpaison tinapagtagnan. Noon nakatayab matlaang nga. Kasaritak tuman ni Ellen. Ayun nga agpaiso. No, jakla mauray nga agsurat ni Nova. Agpakuyog ag kini Ellen ta sa pulen mitibalasan ko iti syudad. Apmok nga agpada tayo mariribukan namang pampanunot. Noon niya ti kasasaan ni Nova, nana. Noon niya nga minti nakapampanutan na anagabro. Dahito'y lang arudin ang mariribukan da tao. Taas saan ama sinuno, noon niya tinapagtangan ni Nova. Pangasim ka di Ellen. Saan ka makaturturog amang pampanunot kini Nova. Tandi matlag suratan. Ha? Kasano tayo yan? No, kas kadingawan ti mauray ko asurat na. Amang ano, mabalin ako yogan na ta sa pulin ta ni Nova iti syudad. Ha? Ay, tayo yan. Kasano pa tayo yan? Ay kata, apay adilang suratan. Mga naman kumikom iti trabaho na nana. Dahil talang ti maipadamag ko kada kayo. Tsak mo't maawagan na. Mga no nagsukat iti numero na. Day tama ti atap ni Ananias. Di kay kadi unay madanagan kin ni Nova. Urayan nyo latang agsurat kada kayo, nana. Naimbag mat ni Darius. Nasaya ati amin nga ipagpakita na kanyak. No manukot ak ama kirelasyon kan kwa na. Amo nga namayak. Ngam kasano ni Ananias. Amo nga'y ayadan nakunay. Mariribo kanak. Jak amo ti aramitek. Hello? Dahil pagtasinong bata matagos ti awag ko, Nova. Agpadan nga agbalaw da Ananias kan nana Felisa. Pangasim, Ellen. Laglagi pang ti karim kanyak. Masapul asaan da amamuan nga daak pailaang dito syudad. Agur-uray ni nana
ninanang mo, ti pa nagsurat mo kankwana. Ay na, mas asya, naglaunayin kankwana, Nova. Kung konsensyaan na ka di? Uy ha, saan ko ang nagayatan dito ang napasamak, Ellen? Maawatak ti Marikrignam. Uray siya. Ay, magkasangit ako matamang pampanong nung titikas sa saad mo. Diyak kaya't ngay ayan tigasat ko, Ellen. O sige, bye. Ay, uray anyak mapaspasamak. Masapo na matumpal ti arapa ko. Diyak itulog ang mapaayak. Yaman na oray kumutlangan tawag mo, Nova. Pagpada kami kanina ng mamadantanagan, luanyakit din tinapasamak mo. Awan tirong ba nga pakadanagan yung kanya, Ananias? Ada akit tinasayata ka sa saan. Nasayat no kasta. Mailiwak una yan kan ka. Ananias, saan ka kumamakpaglaan? Di mo namnamaan ngayon ton agkita ta. Siyak to pala, hindi ka ayan-ayan. Ha? Anyat kayat maasawin. Lipatin na kun. Apayakid daw malipatan kan. Saan nakatin nga ay-ayatan? Sakbaya pimanaw ka, nagtulag ta. Makauray kiti pa nagsublim. Awanan tinas ka na subyanta, Ananias. Nawaya ka na sumapulit sa bali. Awanan ti ilawlawag ko pa'y ka. Bye. Hello. Lidap na ti cellphone na. Apayakas ti tinagbali na pangnadeng na. Awan amok abasol ko kenkwana. Tsak pag-arupan. Agapo iti panagabrod na. Isumat ti panakapukaw ko kenkwana. Anyan na nagulpit ti gasat. Kasanupay ita. Anya pa ti serbi ti panagagawak para iti masakbayan ni. Napukaw ko matan ni Nova. Nasakit mo, tiriknak. Mamuk ang adada pa yan napasakitak tiriknan ni Ananias. Inayat ko matitinapod no. Nalapit. Sana na kami tinay itong kalmaysa. Nilaang Darius tinamnamag ang makaipaay di harapaap ko. Kat amok. Naragsakak to'y di danana. Naragsak to ti ayan-ayat mi. Gyaman na klaunay, Nova. Saan ka nagbintot iti pangadang mo? Awan ti pagbabawiyam ng inaklon mo ti panagayat ko. Sapay ko, ma. Ada ka ti panagduhaduam? Mabita. Ni Ananias ka di pa ilang ti ayatam? Sakbay nga inaklon ko ti panagayat mo. Insina ko niya, Ananias. Tasaan amabalin at dua kayo ayan-ayat ko. Among tinagpili. Rumbang asak ti ayatam, Nova. Sak ti makaipaay iti pakaragsakam. Si kalaang matinam na maag tapno matungpal lagi ti arapaap ko, Darius. Ay, siyempre. Bakna nga. Agbiag ka ana sa lewanwan iti din na. Darius, ada ko makitawagan ka. Mabalin nga, agpatingga talaan pa iti panagayan-ayat. Sige, awan ti problema iti dayta. Nalpas kami na nagsarita ka ni Nova, Nana. Awan ti rin mga pagtinagan nyo kenkwana. Ay, kat nagsaya atin no kasta barok. Ang apaya di nagsurat kanya. Mabayag ka noon iti surat. Awagan nanto kanulatan ni Ellen tapno makapagsarita kayo. Awan mat nga min ti cellphone ko, apangawagan na kumakanya. Wano, siyak ti umawa. Sa jakmat among aramaten ti cellphone. Nalakala nga masursuro. Ikatangan na kayon to siguro. Bayadan na pa ay dagiti nagastos na iti panagabrod na. So, di pala siguro makapagpawit iti kwarta kanya. Anya? Ngamapay akas tamat ang ginagbalin apang ngadang ni Nova. Yak mawatan.
Nga payakas niya ti pangadeng na. Maawatak no niya ti marikritnam. Amok ngay ayatam ni Nova. Amok ka di dahi ni Nana Felisa? Jak impadlaw ang nalidayak. Saan arumbay nga may ramraman pa eh. Kasaritak tuman ni Nova. Agyaman na. Ang mga nuda kayo mat nga gayam tagin Nora. Saan mat siguro Ananyas? Saan aday taba nagtidimi pagkinaawatan? Nasaya at ti panaggayami. Nagipulong gayam ni Ananyas kan ka, Ellen? Ay, palputan naglagit iti kayam ko. Lukas ano ti panagatintok ni Ananyas? At adapay kanyak, Nova. Papay. Diyak kayat ni Ananyas ti sawir ko iti rapaap ko. Iso na say sayat lang nga nawaya-wayaan mi ti tunggal maysa. Saan ka maawatan? Wen gayam, agkit kita kayo kadi pailaang kini Darius? Ha? Kwa? Nabayagan na saan kami nagkita? Ay, latingit ak. Nagulputa kon. Ellen? Apay adamdamagam ti kasjay. Saan pa ngamin anagawid iti lugar tayo? Ha? Di ka lang pinampanunutan ni Ananyas. Iso pa'y tinaggastos iti panag-abroad mo. Saan ko akinid daw kini Ananyas sa tulungan nak, Ellen? Iso tinagpilit. Iso tinagpursiki. Ngam, saan ko mamadanagan? Gaputa, agbayad akto. Ni Darius. Manipod iti nagkukuyog da kada Nova kan Ellen anapan iti syudad. Itaman langan nga gawid ito eh. Dayta. Ananyas! Kumusta ti biyag dito probinsya, ha? Narigat lata. Awan nagbaliwan na. Ano usap Tay ko nata nga rod. Dagiti man nalon ti duri ti pagilian. Pudno ti ko na. No awan kami aman nalon. Awan mo't bagas tagatangan dagiti babak na. Ne. Abay analiday ka, Ananyas. Di nakla matultulad na naragsak. Bueno, kasapula, miti kwarta. Agdadyak maawatan arit na. Iti panagis-isam ni Darius. Nakapasyal ka man dito balay Darius. Anya ka dito maipay ko. Ang mga no, nagbidot ka ti maya. Talaga ada kayo ti kagarak, nana. Kastoy nay, nakita kami kininobay di Hong Kong. Anya? Taltalik mo kay Barok. Sa bali lang agpayso ti bagnangan niya. Naimbag man ta, nagkita kayo iti balasan ko. Kaya't kung nga idanon ti panang kumusta na kada kayo. Yan, impawit naman ti kwarta, para kada kayo. Ito'y nanang. Ay, tagi, manaklaulay Pasensyaan nyo ka nun, no day tapay lang ti may pauit na kada kayo. Ado ka nung amin ti nasken abayadan na. Maawatak dayta. Pasig nga inutang ti ginastos na nag-abroad. Ni Ananyas pa di ti nagbayad iti placement pina. Anya? Sa kasjay mo't nagsinadan. Iso mabainag unay kini Ananyas. Kasta aya. Awan mo tinibagbagan ni Nova, may panggap iti dayta badag. Sana balin? Personal dayta biyag na. Saan mo't anapaw ti panagsarita mi? Agyaman akmanan iti daytoy Darius. Okay, sige nga raw din nanang. Di ako nagbayag. Adupay ngamin, di ba pa na? Adumanan ti bunga iti mulak iti bangkag na na. Isungin lakaman kayo. Ananyas. Oh, kaslagtok yan kayo amang hawat karagito eh. Ay, kuwang amin. Mabainag launay ken ka. Kalpasan ti nagtungpalan ti relasyon nyo kininova. Saan na rin bang ramraman kayo? Nasakta na kiti panangisinan ni Nova kanya. Sa anak agumura ken kwa na. Talaga anasin ba't ka Ananyas? Agyaman saan ka nagbalbaliw? Ay, uun kayam. Nagkita ka no da Darius ken Nova ijay Hong Kong. Ada impawit na para kanyag. Anya? Ini, naikaglismatan ti dila. Kabapain-pain kan ka. Saan pa'y anabayadan ni Nova ti utang na kan ka? Saan nyo na panunutan na dyan, Ana? Saan ko asingiran ni Nova?
Yoray nakiwin na suwas kanyak ajak maawatan tiga puna. Anya ti kunam Ananyas? Nagkita da Darius kin Nova iji Hong Kong kat nagpawit iti kwarta para kin ni Nana Felisa? Oh, apay anak laat kay ti dayta. Ha? Ay, kwa. Ay, pailaw anak tulangatan amang ibagak kini Ananyas ti putno. Panagkunak, saan mo ta nakaskas daaw nung nakapasyar ni Darius iji Hong Kong? Baknangan na di akalugaran tayo. Talaga abaknangan ni Darius. Nagdakkel di balay na iji syudad. Nakapasyar kayo gayam iti balay na. Gasat lati gasat ako nada. Lupay narigat tibiyag ti manalon. Naragsakak lat tamat. Talaga nga awagan ka kuma Ellen, ta kumusta at ni Nanang. Mailiwak unahin kin ko anang. Anya nga rod. Inawagan ka. Tanakigtutak iti naamok kini Ananyas. Imbaga ka no ni Nana Felisa kan kuana nagkita kayo kini Darius iji Hong Kong. Ha? Apa yung inarami ni Darius di Kasyay? Nagigtutak. Kasano kuma nagkita kayo iji Hong Kong kini Darius? Idin to tamok nga. Oops. Saan mo nga ituloy, Ellen? Nova, kunam asaan kayo nagkita kini Darius? Apa nga init ka na iti kwarta ni nanag mo? Kat pinagparang na nagpawit ka kan kuana. Ay, dimtengan ni Darius. Sige, baliwan tanto tek sarita. Bye. Apay nga inidop mo ti cellphone mo itay si Mang Batak. Asino da jay kinasaritam? Kwa, ni Ellen dayjay. Nagulpo da kamen kan kwa na. Apa yung makaungat ka? Olbod! Agpudno ka. Anay, Ni Ananyas day jay anya! pangasim, ibatan nak Darius. Apa yung saktan nak matan? Di nakadiayayatan? Song batam ti saludsod ko! Isuka di tinawagam! Isuka di pay laang ti ayatam! Ah! Anay ko, tinungpanak. Chaklin pagarot maramidam ti kasto kanyak. Naranggas ka mat gayam, Darius. Anya pay lang ti kayat mo. Inpay ko amin king ka. Anya ko mati maghanap mo iti dayja lalaki. Saan na ni Ananya sinawagak? Ni Ellen. Olbod! Nupodno ani Ellen dayjay. Apay nga inadap mo! Gabutan dyan kayat nga agat at may papan ka data. Mabalin mo kita ang call register ti cellphone ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ato kumakoy kay kagat kininundak ng initag na matun ti cellphone mo. Kas nalikliklikan na ti panagpao ti panagsarita mi. Parparik na kanak nga ta ilimlimat na. Ang nakumatay chay. Ellen, papanam ka day. Napilisa ti masapat ko. Ay, umayak ko maiji balayo nana. Naamwak ngamin ka kini Ananya sa nagpawit ka no ni Nova kin ni Darius iti kwarta para kada kayaw. Dumaanon ka iti balay tapno nasaysaya at ti panagsarita ta, Ellen. Nakitutak nga ron balasang ko. Saan asigaon nga umay ni Darius dito balay? Nagkita da kano kini Nova ije Hong Kong napanda ije Hawaii. Talaga mamati ni Nana Pilisa nga tayo abroad ni Nova. Ay, kwa nana. Kalpasan ang nakapagsarita kami kini Ananyas na panakadagos iti balay da Darius ngam nagsubli ka noon ije Manila. Saan kayo gaya man nagkita? Kunak man nung agar-aram kang kabalasang ka. Agpaspasyar idi kanyak. Saan nga agar-aram kanyak nana? Nabayagan as di kam nagkita. Ay, inawagak ni Nova. Saan ang nagpauti pa nagsarita may? Intun maminsan nga awagan na ka. Umay kanto ije balay tapno makasaritak man. Uray apagbiit laang, Ellen. Kasla ka ano lang, idi nagpatraktor ka. Ne, dadagkal gaya man nagitimulam ama es.
Nakaparpartak na ro dagiti pasamak na Felisa. Sige, mangmuras kayo dita kamatis. Mamit lang, tayalaan kayo ti sariping dagiti mula kabawang. Nagadupay abunga dagiti mulam akardes ana intar iti igit kitambak. May ima sa mapakpat na kita. Tulungan kayo magpuros. Hirapin ko, kabayatan ti panangruot ko iti kanan dagiti kalding ko. Mabainak launay ken kanan niyas. Ang sapay ko ma. Agbalbaliw tumutlaang ti panunot ni Nova. Oh, Papanam, amok nga awan trabaho. ada ko malayang mapan ko gatangan. Ngam gaputada ka, sana ko nga tuloy. Dumanon ka. Daytoy tilaglagi pom Nova. Jak kayat nga agpastrak ka iti uray asino dita. Kunam nga ta ajak ammo nga ado ti agduyos king ka iti pangpanggadam. San ko mamot akas na kababati pa nagkitam kanyak, Darius. Nagawit ka kaya medyo probinsya? Apay, masapul ka di ngagpakadak king ka. Apay nga naramit mo ti kasyay. Pinagparang mo kaninanang at daak iti Hongkong. Saan mo pa'y akayat? Kayat mo ka di ang maibabayin kay lugar nyo. Kayat mo nga ibagadaking ka. Gunggunam! Ambisyosa! Pangasin. Apay nagbalit ka mo na kastoy, Darius. Kunak na na yung bagkaatao. Apay apas pasakitan nakmat. Ang dalakit di limlimad ni Nova kanyak. Panagkunag. Nagkit-kita tan kini Darius sa Manila. Nga to Darius di kapunan no apay anakisina di gayem ko kini Ananyas. Saan ko pa'y lang ipakpakam mo kini Ananyas dayto? Aging ga iti saan ko ang mapanagnagan ti amin. Ele, Ni Ananyas, agluwas ka mapan iti Manila. Tsak ipakpakam mo kan kwa na. Awan mo tiga pa magpakadak kan kwa na. naibaga ni Nana Felisa kanyak iti nagkita kami iti talon. Napan nga kanumot iti balay da. Ket ni Nova tiyan adda nagsarsaritaan niyo. Ananyas, aging ga kadi ita? Ay ayatan pa'y lang ni Nova. Amo, sana kas ka rin na amalipatam. Pudno na ita, nila ang Nova ti inayat ko. Nalidayanak iti kalat apan nakisina na kanyak. Adyak mo't maawatan no niya ti pudno agapuna. No pa'y jak namnamayan ngagsinobyan kami pa'y. Sana kas ka rin na amalipata. Nagbayak pa'y di pa nagsarita mi. Amangan no mailaw anak ko. Kuna ni Nana Felisa, agar-aram kanuken ka ni Darius. Ala, pada kailangan kin ni Nana. Pinaspasyar magagpaiso ni Darius, idi. Kas may salaang agayam, ti pangibilbilangan na kanyak, Ananyas. Agpapawi ako, anak ayat-ayat kin ni Darius. Pamarang lagayam, ti kinaimbag nga ipakpakita na kanyak. Nakarangrangkas. Italama amiris ko. Saan ko maarumbang anak isina akan ni Ananyas? Kapulahan ka ni Darius. Awan kayam sirbit ti kinaambisyosak. Awan. Kapoy ti rapaap ko. Nailaw anak kon ka ni Darius. Tsaka muna ka sa nga makarupatak pa ikan ko na. Saan ko anawagan ni Glande? Nyaki din dinapasamak na. O sige. Mapan ka, ijilay ti alugar na. Pakamuan nak to. Sige, bye. Masino tayo chay aglante? Masino tayo chay? Kaya mitirwar di tataw. Saan ko nga ipadlaw nagsangitak? Nagkapuak iti pangpanggadam. Saan ka kano simrag? Madmadi nga minti magpagik. Amanga no agpampambar ka la. Saan mo apadpadasan ti mangloko kanyak no ba? Maamwak laeng nga adda sa bali alalaki iti biyag mo. Asim, sana gaput ambisyosak. Kat kastamatan ka ba pati pagkitaam kanyak, Darius? Daytoy ti laglagi pa.
Saan kanton a makasarak iti kas kanyang? Saklaan ti makaipaay iti pagnam-ayam. Lining tak, day diin padawat mo abagas ti balangkoy, Ananias. Iso ti pagsangwan ta meriendaan. Kaslasanak pa ala palpaan. Adda kami nagisursur iti ipon. Ginatang ko na, noray nangina. Manalon kang agpaiso, Ananias. Saan mo amarik na tiriga? Kung gayam, sa balit malagip ko na. Saan ka di nagpakada-kada kayo ni Ellen? Naggapo aki di balay na, kat nagluwas ka no idirabi anak pa ni di syudad. Nabayagan, day di naudi pa nagkita me. Amang ano matukutan dito ay probinsya kat nagsapol iti trabaho na iti syudad. Awan mo't nadakamat nagiti kabalay na, noan niya't gagara na iti syudad. Ay, tantani, akit din na yung awan. Naimbat na natuntunak mo't lang na iti balay ni Darius. Wow. Talaga, pak na. Nagdakal kan nagpintas ti balay na. Ay, tsak ba't kiti mababalaw ni Nova no kas pangarigan? Apay nga ta nga itay nagsaludsudak kadag iti kaaruba. Kasla, likliklikan dapat. Uday ta. Nagriringan ti cellphone ni Nova. Hello? Nova, kaya't kung agkita ta. Ha? Ada kita dito syudad. Ibagam ko man na sa dino ti pakakitaakan ka. Nagpasyal ka dito syudad? Wano? Rinantam, akayat nag-amakasarita. Adaak dito'y trabaho. Uray ka malpas si trabaho. Pangasim. Agkita ta ko man, Nova. Klas a restaurant dito yung mayanta. Nagadupay din order mo. Kakalsaki iti sweldo ma. Mangantakit din. Oray na pe kita iti panagabroad ta. Nasaya ti biyag ko dito syudad. Gapo kini Darius? Ellen. Akatapsan kanyak ti kayam ko. Ibagak di pudno. Sa bali ti simniplot iti panunot ko. Idi napan ni Darius ijayan ni nanang mo. Kat imbaga na nagkita kayo iji Hong Kong. Ellen, saan nakadakas sa babae? Dakas ka diti akarapaap? Amom Nova, makitkitak ti kinaliday mo. Adala ki tinadagsa na problema. Awan sa bali ang makatulong kanyam. No saan asyak anasingat agayem mo. Pangasim, saan na ko maapagilimutan? Ay, ito kalaunay, no ba? Nakirot di pa nangarahop na kanyak. Kasla, jakon kabalan. Apa nga indronak? Anya ko matidaks na no agin nagakta. Kat agayan ayata. Oray man kat no. Nakasagana ka mangi kasaking ka, no ba? Nakalukat ti tawa. Kababay na da makakita ka data. Sige, mabit lang. Kasla da nakita ka mo or bayan. Agore ka. Kasla anda inarikap ni Darius iti sikat na. Adain sa likat na. Narignak nga na natang kanabanag itilingat tinapos ko na jacket na. Diyos ko. Asino nga taday dyan nakita na? Kasano no nalimod at sinurot na kami ni Ellen. Nakita nanti. Oh, Diyos ko. Saan ko ma? Talong tungal daw manipod nagluwas ni Ellen anak panlilisyodan. Saan ka lupa asin mangpan? Apay nga taakas ti marikrik na. May liwak nga takin ko na. Saan? Ay ayat nagpailang ni Nova. Kat awan plano ka mang lipat kang ko na. Awagak man kat ni Ellen. Hello? Nakaawag ka, Matt, Ananias?
Naamuak iti pamilyam anapan kalita syudad. Naumakansan iti kinakurapay iti probinsya. Adala na patag nga inasikasok dito eh. Agawid ak tumad lang. Diyak may iba no kaanong agawid ah. Saan mo tungarot aliplipatan di sarabok ah? Day talaga yan. Anya tiket mo sa Rabaw? Agang hangawak laeng. Ipay-ipay sumuteng. Nagpintas nga tapagpasyaran dita syudad na niya, Ellen. No, dayjay ang kinabayagan ni Ellen ijay Manila ananyas. Ang mga no, nakasara ka niti pagtrabahuan na. Adala ka ron napatag ang kinagara na iti syudad nana. Amok pa yan na niya dyan. Diyak magtan sinaludsod. Nagbakasyon lang at ang araw. Di namat na ibaga no kaano nga agawid dito probinsya. No, naamuam ko maidi ang nagluwas. Kimuyog ka kumatam no, nakapasyar ka mo ti dyan. Diyak mapanawan ang iti trabaho iti talon nana. Sana mauawan ti trabaho ijay. Kaya, kumusta nga raw ti presyo ti Irek? Problema pa lang aging gaita. Planok nga ipabayo lagi tinabat-bati nga Eric. Tanangin nga nalabasit na ilakok kabagas. Ha? Naklano ni Darius. Aileen, adda ka pa nagaan dito syudad? Ako ka. Kasano ang natuntunam dito eh? Sinurot na katay dinalimot niya. Saan na ka di pastrikan? Umay ka, sumur ka. Agyaman ha? Ko ha, mabutang ka ka di ang madanon nakditi boarding house mo ni Darius? Ha? Saan ka na makapagulbod ka niya? Nakita ko ti pamanagnak nga da relasyon nyo. Anya ita. Ibagam ka di nga ambisyosa ak. Mababalaw na ka di, Ellen. Maawatan ka. Di pa kasta awak lang. No apay analipatam adagos ni Ananias. Gapoy ti kinaimbag ni Darius kanyak. Adon tinaipa ay naapag nam ayak, Ellen. Ngam, uray no kasta. Saan kami pahingagdandan na ka sa gasawa? Noy, ayatan nyo titunggal maysa. Anya ko mati makaigawid kada kayong agkasar. Manmano ti kastoy agasat. Nova. Ellen. Sige. Saan ako niyang mayagan? Mapanakon, Nova. Darius. Nabartig ka na. Ang mga nasan mo amayawit tabagim. Ang mga namadisgrasya ka, si babartig ka ngagmaneho. Wah! Babay! Kaya't mo kante, amabarta ka? Amok! Ay ayatang pailaang ni Ananias. Kat panggap mo asablianan niya. Amok! Ati kinabaknang kula ang tikinamat mo kanya. Saan na po na tayo, Darius? Uray man kat nga umianak dito'y. Kukwak mo dito'y. Ala, may kantaintan maturok. Darius, pangasim. Saan mo nga ituloy di pampanonood ang maramidan? Adon tinagastos ko ging kano ba? Anya ti kayat mo asawan. Agasawatan tumutlaang iti pagtungpalan. Iso asan kan ngagkadkad bay. Pangasim. Saan nag-agundawayan? Anya agundaw nga ibagbagam. Walo, dayjay kadipay laang Ananias ti pampanunotam, ha? Antay ko. Apoy ang kastoy matanda raramidam kanyak. Patayin na klagan, Darius. Kaya't mo apatayon ka! Salbag, maisamag na ito niya istorbo. Hello! Ha? Anya! Natiniwan eh! Saan? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kapay nga tang alimbasagan ak. Sana mapunas iti panunot ko ni Nova.
Uray insinanak, adya ka mo tipod na agapuna. Ay ayatek pa'y lang. Kumusta nga tan? Apay akas ti pa nagtimbayok. Agar arapa apak ka di. Kasla makitkitak ti rupa na anandigo si Kilwa. Ken agdardara na itibibig na. Anda ka manan, Ellen? Agluluwa ka. Agpudno ka man kanyak, Nova. Kapkabilan nakakati ni Darius. Dumanon ka. Nova, di ka pa'y naagawid inyo probinsya. Tapos nagparparik na kanyak. Dandali, sana ko na makaibtur, Ellen. Tiyan mo, kasaya at tao ni Darius. Naranggas gayang. Sige, dasangit mo lang. Dahito'y tinaganap ko. Nangatuunay ti arapaap ko. Nagkakastoy ka po iti arapaap. Nurang ranggasan na kamatlaang ni Darius. Pwede mo pa ilang panawan. Mabutay nga ak. Ang mga nasurutin na kaya Ilocos. Pampanunutan ka di pa lang, di pa nakaibabain mo. Mabutbuta ka di mabalin ang mapasamak ka. Nulibasak ni Darius. Sigurado asurutin na kaya Ilocos. Kat iramraman na lakit din ni Nanang. Ni Ellen na ti umawawag. Apay nga taasaan palang agawid. Hello? Ananyas, imbag kasi mong bagkadagos. Kasapulak itulong mo. Kaya niya, adda kalidakas na napasamakin ka. Ang kasano atulungan ka kat nagadayo di ta syudad. Saan asyak pinaisagmang? Saan ka amawatan? Inton makadanon ka dito syudad. Ilawlawag ko na imbag ti amin kan ka. Dungag ka iti ibagak Ananyas. Sabtan ka iti terminal ti bus apagluganan. Talaga saan ka amawatan? Sige, danunan ka di ta syudad. Manyan tinapasama kit Ilocon. Kay pa'y nga urayak ti awak na. Agaluwat tayo di aglante. No isagmak na. Yan, jak kaya ti mabalon. Yung sa di no ti paglimpangan. Ang mga numatuntuntak iti probinsya. Neno ba? Itugot ko iti paglimpangan. Ti may sasalton ko. Masapul nga agtignayak sakbay amalataw ti amin. Naamuak iti kasinsin mo anapang ka ijay kabisera, Ananyas. Agluwas kang samat. Kalpasan ang naawagan nak ni Ellen. Napanak nagpareserve iti pagtugawa kiti boss. Daw asan daklat na ni Dawitin shed. Mapan mo danonan ni Ellen, ijay syudad. Agpatpatulong. Di namat inlawlawag no apay akasapulan nak. Kalat ang nagtimbayo akiti day tang imbagaman Ananyas. Nalagip ko lagaron ni Nova. Nana, Awan pa'y pulos, tinaawat ko asurat na. Madanagan ang mga nuwaan yakit din tinapagtag na. pinaparparmatak may papan kanino pa. Dahil nga tati pakasapulan ni Ellen kanyak. Itay pala parbangon nga dak dito istasyon tibus amang uray kan ka. Naimbag ati may kaadagos pay amaladaw ti amin. Saan ka amawatan? Apay akas na madandanagan ka. Ninova, kasapulan na titulong ta. Paggatibiyag na, Ananyas. Apay ni Nova. Amo ka matiktikaw ka. Aday pudnukan ka. Saan apudno nga adda sakit ko idi? Napeke kami lang kin ni Nova. Aniya. Pakawanan na ko may ti panagulbod ko kan ka. Mabain nga ni Nova nga gawid di lugar tayo. Taum siya nga ang dagiti tao. Tsaka rin pagaro.
Kaasi kayo man. Nang runa ni Nova. Pudno nakakaasi ni Nova iti sidong ni Darius, Ananias. Ah, apa ni Darius? Agayan ayat dan kin ni Nova. Saan na pa'y nga gasawa? Rangranggasan nan. Iso pangasim. Mapantan iti ayan ni Nova, sakbay amala daw ti amin. Nakabaybayag ka nga gunggunay. Partakam ti agrubat, tapno makapanawtan. Saan? Diyak kaya ti sumurot kan ka, pangaasin. Palubusan ako nga agawin. Tapnan niya, makisinublian ka kini Ananias. Agpudno ka man kanyak, Nova. Ipatanak ko marigata na umangas. Kaya't mo to patayang kalangan. Masapong ka isurot kahit ipapanak. Nauwaram. Update mo! Ang tataw, Darius. Diyos ko, ang mga ni Ellen Daytan. Saan mo nga ikaskaso? Sige, my God. Magnatay ti likod. Uray anya ti mapaspasamak. Sa anak na agpatiliw si bibiyag. Hindi ka. Ipatanak! Anday ko! Kinakagat ang titakyag ko! Salmag ka! Naitipay! Nakong taartisan lang na. Ang taraya kong armor. Ananias, kasano nga? Nova, masya naklaunayan ti pampamayan ni Darius kan ka. Iso ngay nawagak ni Ananias kat imay adagos dito syudad. Dakkel ti imresan ti bagim. Anya tinapasamak kan ka. Kuso-kuso na kiti buok mo. Kan, nabriyat pa iti kawas mo. Tiwanan pa in. Talaga ang nakadakdakas. Ti amo mga ta numalipasan dak! Patayong kalagan! Saan? Di mo paltungan ni Nova, Darius. Ananias! Sika! Meron! Patayong kayo lagan! Kasta unay iti panagkabakbak. Kila at asinmiplot iti panunod ko ni Nova. Antan samit tindakas na napasamak iti anak ko. Ay, Diyos ko. Tarabayan niyo ko matibalasan ko. Saan niyo ko mga itulong nga dadakas ang mapasamag kankwana? Kani, Ananias, kumusta na nga ta ni Joshua? Apay nga ta, apinaayaban ni Ellen. Ina, agtigtigargarak pa yan itinervyos ko. Ikarigatak ti mapan manghalay iti dano. Marinak nga ang kapsutak. Amangan, numaawa na anak pa'y iti puot. Baglakit din tadimtang dagiti pulis. Tsaklamun na niya kumati na pasamak. Uy, tiawanan pa in Darius. Illegal recruiter magayam. Rimuaran tipod na kinatao na, Ellen. Takas gayam. Tinasakit. Isukayam tinang biktima ka data. Ay, diyak mapakawan tayo siya Darius. Kapoy tinaamuan ta kadagiti pulis. Ha, nasikap ti loko. Plinano na aning bagyamin. Tapno agtinag kakankwana. Ni Ananias si pagdanhakaklaunay. Diyak mapakawan ti bakik no takas ti mapasamakan ko na. Saan pa arimor dagiti doktor iti emergency room? Tapno mamunta ko mano na ikatdan ti bala iti bagina. Nadagsan una iti nagpasulak ka ni Ananias, Ellen. Gapok ka ni Darius. Agngangabit itan ti piyak na. Nova, masapul ang maamon ni nanang mo daytoy. Iso tinasayaan. Awagak ni Jose akaaruba tayo. Tapno makasarita ta ni Nana Felisa. Nana Felisa, sakbay ngagsarita kayo kini Nova. Ada kayo kung ipudno kada kayo. Ipudno anapasamak kada kami kini Nova. Biktima kami iti illegal recruitment, Nana. Anya? Dahito tipod no, Nana. Ada ni Nova dito Manila.
Iso tiga po na nga imayak dito ay. Sa kalpasan na, inawagak ni Ananias tapno sumarunong kanyak dito syudad. Nova, kasaritam ni nanang mo. Nanang, pagawanan da ko ma. Lalaki din tinapaspasamag ka anak ko. Ulitit nanang. Pagawanan da ko ma. Atidog nga, istorya. Nga bayan nyo. Maamon yung tumatlaan ti amin. Ikararagan tayo kumani Ananias. Asapay lang kumatamalasat natin pan nakapaltog na. Agyaman na nakapuot ka matlahangan, Ananias. Pakawanin na ko, ma. Ado tinagbasulakan ka. Nova. Itilaksid ang itinapasamak itinagbadanta. Sana nagbalik ti panagayat ko kin ka. Naimbag ka unay. At adala nga ruda na makonsensya. Ananias, hun kaya, naipakaamo ko na ti pamilyang tinapasamak kan ka. Kasta ni adanag ta. Kaya dati umay dito syudad. Ngam kinunak. Ada kamen ka ni Ellen ti makaamukan ka. Agyaman na. Saan? Di ka akyaman kanyak. Siya tirumbang akyaman kan ka. No saan agapo ka na kayo ka ni Ellen? Tsak lamon. No sa dino tinangilamangan ni Darius kanyak. Kagurag-kurak tayo siya lalaki. Sumutlag kayam abimak na. Takadak-dakas magkayam. Tsak amuno kasano ti panagyaman ko kan ka, Ellen. Napudno ka unay agayam. Saan nakabinaybayan? Saan ka kaya tababalawan? Manyaman tinapasamak. Lipatan tayo. Kasano ang malipatak ti kinarangkas ni Darius? Amo ka na trauma kay tinapasamak kan ka, no ba? Nga basol ko matlahan ti amin, Ellen. Napasamak na gito'y gapo iti kinaambisyosak. Masto daytan. Ang mga namakaraing ni Ananias iti dayta pa nagsangsangit mo. Saan ka mababalaw? Amin tayo. Karbangan tayo ti agarapaap. Kalpasan ama itiklop tayo. Masapol abumangon tayo, Nova. Apay ngay may kayo dito'y pagbalutan. Nagkuyog kayo bay. Si kapay ti makagura, Darius. Ti dakop ti impaay mo akin na impagkanyak. Saan nga umdas asupapak ti kinarangkas mo? Pagtali na ito ang bat-hibat, itipiak ko dagiti linak amukukan ka. No awan la ko matirehas ang nagbaatan tayo. Ipapas ko ti mangtung patungpaking ka, ano ba? Saan ka pala nagnakam, Darius? Uray saan ka ngay darom itidandani pa ng patay mo kanyak. Sigurado ang malungsot kamot lang iti pagbalutan. Makasangit ak lamang kalagip iti amin. Nagpalinak ngawan sirpina. Yak lakit din nadlaw at dakas kayam ti planom. Inaramat mo ti kinasikap mo. Tapno magunod mo ti panagayat ni Nova. No saan ko nga inarami dayay? Diyak ko man agaw ni Nova king. Ngam si kalata, ti ayayatan na. Pagbalbaliw ka kuman. Amok, uray ka salot ti kinadakas mo. Ang damot kinaimbag iti pusom. Panawan takon, saan kayo kasapulan? Ni Ananias tinangikid asakbay nga agawid kami iti probinsya. Kasardita nakapay nga umuna. Ayan, nalakit din na napaspasamak mo, anak ko. Nanang, Ang yaman ang nakasangpet ka ang awan tidakas ang napasamak mo. Kan agden na tamanan. napaayat nanang. Gapoy iti kinaambisyosak. Gapoy iti harapaap ko. Kastoy iti nagbanagak. Saan ka mababalaw na nagarapaap ka? At dadagiti marang gundaway kandakis ti panggap na. Agas ka ni Darius. May saka biktima nanang.
Naipalabugak iti pamarangay pakpakita ni Darius. Amok, asaan akas ka rin na amalipatam tinapasamagkan ka. Ngam iti panaglabas ti panawan. Rumimbaw to ti ragsak kan kinatalingan ngan tinakam mo, anak ko. Mabainak launay kani Ananias nanang. Saan anang balbaliw iti panagayat na kanyag? No saan nagapugan ko na? Diyaga mo. No si bibiyagak pa ita, nanang. Ulitan, sana nagbali ti panagayat ko ken ka. Baliwak man ang tagrup no ken ka. Agyaman nak, Ananias. Mabainak launay kan ka. Ngam kayat ko ngay baka. Nagtalinaat ka dito'y posok. Nova, Agyaman na kiti Diyos. Tasaan anamulitan ti dayaw ko. Iso na lang ta. saan ka nagsangit? Saan ka dakas sa babae? Nailawan ka lang. Katsikamat lang tinangalangon kanyak. Utang ko tibiyag ko kan ka, Ananias. Sana bali ang napaay ka itarapap mo. Tagdaak, ipaay ko tinaranyag ang masakbayan. Asin ako mga kadkan. Ikarikmat. Ipaay ko ti sinubukal abyak ko kan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.